Governu Timor-Leste liuhusi Ministru Turizmu no Ambiente realiza reuniaun Ministru Turizmu CPLP ba dala 13 ho tema Natureza, Oceano e Cultura como Nosso Património Turístico nos Países da CPLP, ne'ebé realiza iha Hotel Palm Spring, Fatuhada, Dili. Ministru Turizmu no Ambiente Timor-Leste Francisco Kalbuadi Lay hateten, natureza, tasi no kultura hanesan patrimóniu moris sira ne'ebé tenke prezerva. Turizmu sustentável hanesan esensiál hodi proteje ambiente, hametin komunidade sira no garante dezenvolvimentu husi jerasaun sira iha futuru. Reuniaun Ministrus Turizmu CPLP ba dala 13 ne'e ho objetivu atu halo koordenasaun no fahe informasaun sira kona-ba kontribuisaun turizmu nian ba dezenvolvimentu sustentável iha país CPLP, polítika diplomátika no kooperasaun CPLP ba reforsa setór turizmu, identifika prioridade sira ba kooperasaun país membru iha área turizmu nian. Vise-Primeiru-Ministru reforsa tan katak, asina ona akordu kooperasaun servisu hamutuk iha área turizmu no ospitalidade hanesan patrimóniu Estadu país CPLP nian, no sei halo diskusaun kona-ba konteúdu hodi tau ideia hamutuk atu sai deklarasaun ida hodi dezenvolve turizmu ba futuru. Nu'udar Ministru Turizmu, ami halo hela reuniaun 13ª ba reuniaun de ministros da CPLP. Durante reuniaun ne'e, ita-boot sira haree ohin hahú tiha ona abertura, i mesmu tempu mós asina ona akordu ho Portugal, Mosambike i Angola. Akordu ne'e saida? Liuliu kooperasaun ba servisu hamutuk haree iha futuru, preparasaun ba mós ita-nia adezaun ba ASEAN, ba iha kapasitasaun, liuliu ba ospitalidade, otelaria, buat oioin. La'ós ida-ne'e de'it, iha área turizmu, nune'e mós ita servisu hamutuk tuir tema ne'ebé mak imi haree katak natureza, oceano e cultura como nosso património turístico dos países da CPLP. Importante ita fó dehan katak natureza, oceano. Tema mak ida-ne'e. Ne'ebé hahú horisehik, ohin termina. I iha reuniaun ida-ne'e mós mai membru CPLP nian kuaze hotu-hotu, iha nasoens neen, nasaun neen, hahú husi Portugal, Angola, Mosambike, São Tomé, Brazil, Timor-Leste i Cabo Verde. Ne'e mak ohin ami sei halo diskusaun i ha'u sei simu handover husi São Tomé ba sai hanesan Timor-Leste sai hanesan prezidensiál ba meza ninian, ba CPLP liuliu ba turizmu nian. Ne'ebé hahú ohin to'o lokraik mak sei termina. I ohin lokraik mak sei halo deklarasaun hamutuk konjunta i depois de sesaun ida-ne'e sei diskute sobre konteúdu deklarasaun ne'ebé mak família boot CPLP hotu-hotu tau hamutuk, hanoin hamutuk atu dezenvolve turizmu ba oin hanusá. Sekretária Ezekutiva CPLP, Maria de Fátima Jardim, destaka katak turizmu bele impulsiona kresimentu ekonómiku, kria empregu no kontribui ba dezenvolvimentu sustentável entre Estadu membru sira-nian. Em manifestarmos a nossa coesão, a nossa união, mas sobretudo manifestarmos o interesse comum de estarmos juntos, em crescimento, em solidariedade e fazendo das etapas de desenvolvimento etapas promissoras para os nossos países e para os irmãos. A realização desta 13ª reunião dos ministros do Turismo em Dili reveste-se de um significado especial para a nossa comunidade, porque não só temos todos os Estados, somos banhados por oceanos, temos uma natureza de invejar. Temos, por outro lado, que na área do turismo dinamizar as expectativas com novas dinâmicas, mas também com novas oportunidades. Dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável 2030, que resulta de compromissos assumidos no quadro não só da biodiversidade, mas como alterações climáticas, resiliência do sistema alimentar, acrescido ao emprego, crescimento do setor produtivo primário, a inserção das comunidades locais, são sem dúvida um valor económico e social em que o turismo poderá dar resposta mais célere às nossas agendas nacionais com inúmeras iniciativas. Iha reuniaun ne'e Timor-Leste, Mosambike no Angola estabelese akordu ida atu haree ba planu asaun no hametin kooperasaun nasaun tolu ne'e iha área turizmu nian. Reuniaun Ministru Turizmu CPLP ba dala 13 iha tinan ne'e partisipa husi nasaun CPLP mak hanesan Portugal, Angola, Mosambike, São Tomé Príncipe, Brasil, Timor-Leste no Cabo Verde, enkuantu São Tomé Príncipe sei entrega prezidente da meza ba Timor-Leste ba turizmu nian.